Looking good, feeling good. Sí. Mira, el secreto para sobrevivir en cualquier país sin hablar el idioma, ponte guapa. Ponte guapa. Vete a los sitios guapa, presentable. Así como te gusta verte a ti. Siéntete a gusto contigo misma cuando vayas a los sitios. Vete presentable, vete guapa, vete fashionista. Y lo tienes casi todo resuelto. Sí, sí. Porque todo el mundo quiere ayudar a la gente guapa. Si tú te fijas, si tú te vas a un sitio viéndote bien, aunque no te ayuden, te da igual. Coges y te vas. Pero si te vas a un sitio viéndote mal y encima no te ayudan, terrible, hermana, terrible. Ese es mi consejo. Mi consejo para ir a los sitios y verte bien y sentirte bien, ponte guapa, ¿ok? Vete guapa a los sitios y todo te irá bien. Aquí se os quiere porque sí. Se os quiere porque sí.